Hymne à la nuit, traduite de Novali. Quel mortel, quel être doué de la faculté de sentir, ne préfère pas au jour fatigant la douce lumière de la nuit avec ses couleurs, ses rayons, ses vagues flottantes qui se répandent partout. Oh, comme alors l'âme, avec ce qu'elle a de plus intime, respire cette lumière du monde gigantesque, des astres, la pierre aussi l'inspire, la pierre qui étincelle, et puis la plante qui ouvre ses pores, et puis l'animal sauvage, mais avant tout, l'étranger, avec ses regards ardents, sa démarche incertaine et ses lèvres tremblantes, car c'est elle qui, semblable à un roi de la nature, terrestre au père d'innombrables métamorphoses, nous et de nous, maintes alliances entoure de son image, déteste les choses d'ici-bas, et c'est sa présence qui nous révèle les merveilles de l'empire du monde. Et moi, je me tourne vers cette nuit sainte, mystérieuse, indéfinissable. Le monde est là, comme dans un profond tombeau, et triste, et déserte, et la place qu'il occupait, la douleur, soulève ma poitrine. Je veux baigner mon front dans la rosée et me jeter dans la cendre des cimetières, puis les lointains souvenirs des désirs de la jeunesse, les rêves de l'enfance, les joies si courtes de la vie, les espérances fugitives se rangent autour de moi en habits sombres comme le nuage après le coucher du soleil. Mais d'où vient donc tout à coup, je sente s'apaiser ma souffrance. Te plais-tu aussi avec nous? Nuit obscure, et que portes-tu sous ton manteau qui agisse épuisamment sur mon âme? Un baume précieux découle de tes mains et de tes bouquets de pavots. Tu y lèves les ailes et la pensée, et nous nous sentons vaguement émus. J'aperçois une figure grave qui se penche vers moi, pleine de douceur et de recueillement, et qui, au milieu du baiser d'une mère, me montre ma belle jeunesse, que la lumière du jour me semble pauvre maintenant. Et comme j'en salue avec bonheur le départ, ainsi mon Dieu, tu as jeté dans l'espace ces globes étincelants pour annoncer la toute-puissance, ta toute-puissance. Mais les pensées que la nuit éveille et nous peuvent nous paraître d'une nature plus céleste encore que ces étoiles brillantes, car elles s'élèvent au-delà des astres les plus élèves et pénètrent sans le secours de la lumière jusqu'à l'être qui occupe un des lointains espaces de ces sphères, l'amour, l'envoi à moi. Oh, ma douce bien-aimée, comme le soleil de la nuit, maintenant je veille, car je suis toi et moi. Tu es voulu que je vécusse dans la nuit, l'âme rendue homme. Viens donc, esprit de feu, détruire mon corps afin que je me lance dans les airs auprès de toi pour célébrer à jamais notre nuit de fiançailles. Le matin doit-il toujours revenir? La puissance terrestre ne finit-elle jamais? Nos malheureuses occupations enlèvent à la nuit le charme qui lui appartient. Quand verra-t-on fumer sans cesse le sacrifice mystérieux de l'amour? La durée de la lumière est déterminée, mais la durée et la puissance de la nuit
sans borne. Heureux sommeil ne vient pas trop rarement consoler dans leur vie de chaque jour les élus de la nuit. Ils sont fous, ceux-là qui se méconnaissent, qui me connaissent. Ils ne sentent pas la présence dans les flots d'or qui découlent de la grappe dans l'huile de l'amandier, dans le sucre du pavot. Ils ne savent pas que c'est toi qui plante autour de la jeune fille et qui emporte son cœur au ciel. Ils ne pressentent pas que tu nous arrives du domaine des anciennes histoires et que tu portes messager secret, la clé de la demeure des bienheureux et des mystères infinis. Un jour, je répondais des larmes amères. La douleur avait dissipé mon espérance. J'allais seul auprès de ce tombeau sombre qui cache tout ce qui faisait la force de ma vie. Seul comme personne ne pouvait l'être sans appui. Et n'ayant plus qu'une pensée de malheur, j'appelais du secours sans pouvoir aller ni en avant ni en arrière. Je m'attachais avec ardeur à cet être que j'avais vu mourir. Alors des lointains bloîtres, des lieux ténois de mon ancienne félicité, un doux rayon vint à poindre. La pompe des restes s'enfuit. Et avec elle, ma tristesse, je me lançai dans un monde nouveau, immense. Tu descendis sur moi, inspiration de la nuit, sommeil, le ciel. La contrée s'éleva peu à peu, et sur la contrée planait mon esprit engagé de ses liens. Le tombeau près duquel j'étais assis, m'apparut comme un nuage, et à travers ce nuage, j'aperçus les traits rayonnants de ma bien-aimée. Éternité reposée dans ses yeux, je pris mes mains et mes larmes coulèrent en abondance. Les siècles s'en allèrent au loin comme un orage, tandis que, suspendu à son cou, je versai des pleurs délicieux. Ce fut là mon premier rêve, et depuis j'ai senti dans mon cœur une foi constante et inaltérable au ciel de nuit et à ma bien-aimée qui en la lumière. À présent je sais quand le dernier matin nous viendra, quand la lumière ne renaîtra plus pour effrayer la nuit et l'amour. Quand le sommeil sera pour nous un rêve inépuisable, je sens en moi une grande fatigue. Mon pèlerinage jusqu'au Saint-Tombeau a été long et pénible. Mais celui qui a une fois goûté le poisson, la poisson salutaire que l'homme sensuel ne peut connaître, celui qui s'est assis au limite du monde et qui a porté les yeux dans la nouvelle contrée dans le domaine de la nuit, celui-là ne retournera plus au milieu des passions qui occupent les hommes. Dans la terre où la lumière ramène toujours l'inquiétude, il sera bâti sa demeure où la paix habite, où il garde ses désirs et son amour, et d'où il élève ses regards en haut jusqu'au ce que la dernière heure sonne pour lui. Tu reviendras encore, joyeuse lumière, appeler au travail ceux qui sont là. Tu me rendras encore la vie riante, mais tu ne peux m'arracher au souvenir que j'entretiens près de ce tombeau. Oui,
Je veux bien aller partout où tu m'appelles et mettre mes mains à l'œuvre. Je veux bien célébrer ton éclat, ta magnificence et tous ces ouvrages d'art que tu vois éclore. Je veux contempler la marche puissante et solennelle du soleil, étudier la symétrie des pouvoirs et les règles qui gouvernent et le temps ou l'espace. Mais mon cœur reste fidèle et la nuit et l'amour. Enfant de la nuit, petit donc, ô lumière, me montrer un cœur constamment fidèle. Ton soleil me regarde-t-il avec bonté, mais mes mains avides peuvent-elles embrasser des étoiles et en recevoir de douces paroles? Quelle volonté, quelle jouissance peux-tu nous offrir qui veille les ravissements de la mort? Tout ce qui nous enthousiasme ne porte-t-il pas les couleurs de la nuit? C'est la nuit qui te soutient avec tendresse et tu lui dois la splendeur. Tu irais te perdre dans l'espace si elle n'était là pour te retenir et te conserver la chaleur. En vérité, j'existais avant toi. Ma mère m'envoya avec des frères pour habiter ton monde et le sanctifier par l'amour et y semer des fleurs impérissables. Mais tes divines pensées ne sont pas encore mûres. Il n'y a encore que peu de traces de notre manifestation. Un jour, en tombant son chaleur, tu nous montreras les bornes du temps. Je sens déjà en moi la fin de la carrière, la liberté céleste et l'approche de mon retour. Je t'ai vu avec douleur, éloigné de notre patrie et luttant contre notre beau ciel. Mais ta rage et les efforts sont vains. La croix qui est indestructible, la croix qui est notre symbole de victoire, je m'élève au-delà de ce monde. Et chaque peine que j'ai maintenant à souffrir deviendra un jour une source de bonheur. Quelque temps encore, je suis libre et je repose au sein de l'amour. Une vie sans fin se développe en moi. Et la lumière au soleil vient s'éteindre au pied d'un tombeau. C'est dans l'ombre que je reçois la couronne rafraîchissante. Je sens les flots de la mort qui doivent me rajeunir. Mon sang se change en air balsamique et éthéré. Je vis le jour plein de toi et de courage. Et la nuit, je me baigne dans un feu sacré. Autrefois, parmi les races diverses qui peuplent au loin le monde, un destin de fer éteindrait sa souveraine puissance. Des liens étroits et grossiers enchaînaient leurs âmes. Et la terre était la patrie et le séjour de leur Dieu. Sur les montagnes de l'Orient et dans le sein de la mer, habitait le soleil, lumière vivante et répandant partout la chaleur. Un vieux géant portait le monde et les premiers enfants de la terre reposaient sous les montagnes avec l'orage impuissante contre les nouveaux dieux et contre les hommes. Les profondeurs de la mer renfermaient une déesse et dans les grottes de cristal. Un peuple joyeux passait une vie de volonté. Les fleuves, les arbres, les fleurs, les animaux avaient la faculté de sentir le vin était meilleur, versé par les mains de la jeunesse. Un dieu était dans la grappe, une déesse dans les gerbes, et la plus belle habitante de l'Olympe
avait dans ses attributions les doux frémissements de l'amour. Sans cesse, la fête des enfants du ciel et des habitants de la terre venait animer la vie comme un beau printemps, et toutes les races humaines adoraient la flamme contre la première chose du monde. Quand tout à coup, au milieu des tables joyeuses que l'on adressait, apparaît une image horrible qui remplit tout le cœur de froid. Les dieux même, en cette circonstance, ne peuvent rien trouver qui soulage leur poitrine haletante. Un mystère profond entoure l'apparition de cette image qui se laisse fléchir. Ni par les dons qu'on lui offre, ni par les prières. C'est la mort qui vient interrompre par des cris d'angoisse et des larmes le festin voluptueux auquel elle se présente. Maintenant, à tout jamais séparé de ce qui enivrait son cœur, éloigné de ceux qu'il aime et qui soupirent vraiment après lui, l'homme dont la mort a fait sa proie n'a pour partage qu'un rêve, fastidieux les dieux, un cercle étroit lui est sonné, et toutes les jouissances s'évanouissent et font place à la douleur. Cependant, avec leur esprit hardi, à leur amour de la sensualité, les hommes veulent se rendre plus douces, les larmes cruelles, la faim de la vie est représenté comme un enfant qui éteint son flambeau et se repose. La fin de la vie doit ressembler au son de la harpe et le souvenir se perd dans le fleuve des ombres. Mais la nuit éternelle reste toujours une énigme inexplicable. C'est le signe imposant d'une puissance éloignée. Mais l'ancien monde touche à sa fin. Ses jardins rayons se flétrissent. Les dieux s'en vont avec leur suite. Et la nature reste déserte et sans vie. Le charme de l'existence tombe dans les paroles obscures. Comme on voit la fleur s'en aller en poussière. La croyance est loin. Et avec elle, la vive, la puissante imagination, un vent froid du nord souffle sur la campagne. Et cette terre de merveille s'évanouit. Les espaces lointains du ciel se remplissent de mondes brillants. Mais la lumière n'est plus la signe des manifestations et l'empire des dieux. On les recouvre du voile de la nuit. Ils dorment pour apparaître un jour dans le monde nouveau, sous une autre forme. Ce monde nouveau auquel rien ne ressemblait de tout ce qu'on avait vu jusque-là, s'élève au sein du peuple qui mûrit. Trop tôt, était déjà devenu étranger à l'innocence de la jeunesse dans une pauvre chaumière. La première vierge donne naissance à un fils. Après un embrassement mystérieux, la sagesse de l'Orient reconnaît aussitôt l'aurore de l'air qui commence. Et l'étoile du ciel conduit les rois auprès d'un humble berceau. Ils lui rendent hommage pour l'avenir avec l'or de l'encens. Les deux plus belles profondes productions de la nature, cependant, le cœur céleste de l'enfant de Marie se développe avec son amour tout puissant. Le front levé vers son divin Père, Jésus repose sur le sein joyeux de la Vierge. Déjà son regard prophétique
se porte vers les jours à venir, vers la nouvelle race qu'il doit rallier à lui. Il s'inquiète peu du sort terrestre auquel il s'y astreint en ce monde. Bientôt se rassemblent auprès de lui les cœurs simples, les enflammés d'un miraculeux amour. Une vie inconnue, une vie neuve éclose comme la fleur partout où elle arrive. Des mots qu'on ne peut oublier, des paroles de paix, des paroles de paix. Et de bonheur tombe comme des étincelles de ses lèvres ravies. Né sous le ciel sera de l'Hélade, un chancre arrive. Des contrées lointaines seront en Palestine et se consacrent à l'enfant du miracle. C'est toi, dit-il, dont nous voyons depuis longtemps l'image symbolique sur nos tombeaux. C'est toi qui est le signe consolant que nous regardons dans la tristesse. C'est à toi que se retache l'humanité devenue plus noble, ce qui nous plonge dans la douleur, nous arrache d'ici-bas. C'est la mort qui nous annonce la vie éternelle. Et toi, tu es la mort? Et tu nous apportes la guérison. Le chantre s'en va ensuite plein de joie dans l'Indostan. Et là, inivré l'amour, il fait entendre ses chants pieux. Et des milliers d'hommes se joignent à lui. Et le bon message se répand de toutes parts. Bientôt, après le départ du chancre, le Dieu fait homme, devient le sacrifice de la perdition humaine. Il meurt jeune, arraché à sa mère en pleurs, à ses amis découragés. Il vide le calice de souffrance et dans ses heures d'angoisse, il donne naissance au nouveau monde. Et puis, il lutte avec la crainte de la mort. Et l'ancien monde pèse lourdement sur lui. Puis il jette un dernier regard sur sa mère. L'amour éternel le délivre de ses douleurs. Et il s'endort pendant quelques jours. Un voile obscur s'étend sur la terre, des larmes innombrables coulent sur la mort du Sauveur. Le mystère est accompli. Les esprits célestes enlèvent la vieille pierre du tombeau. Des anges prennent place auprès du Dieu endormi. Des anges enfantés dans ses rêves gracieux. Et le voilà qui se réveille dans toute sa splendeur, qui s'élève au-dessus du monde nouvellement né, qui enterre lui-même son cadavre dans le tombeau et le recouvre d'une pierre qu'une puissance ne soulèvera. Cependant, tes amis répondent encore sur toi, ô Dieu des larmes de joie et de reconnaissance. Il te regarde toujours ressuscité et il ressuscite avec toi. Il se voit pleurant sur le sein de ta mère. Puis marchant avec joie et répondant des paroles que l'on dirait détachées de l'arbre de la vie. Il te voit courir dans les bras de ton père, emportant avec foi la jeune humanité et la coupe qui referme l'avenir d'or. Ta mère te suivit bientôt dans ton triomphe et la première après toi, elle arrive dans nos nouvelles patries
Et depuis, des siècles ont passé et ton œuvre s'élève toujours plus brillante et démêlée d'êtres fatigués par la douleur et plein de foi et d'espérance s'en vont sur tes traces et sur celles de la Vierge dans l'empire de l'amour et le servant dans le temple de la mort céleste et deviennent les tiens pour l'éternité. La pierre du tombeau élevé, l'humanité ressuscite. Nous sommes à toi et nulle chaîne ne pèse sur nous. Les noirs chagrins s'en vont devant le vaste d'or que tu nous présentes. La mort nous appelle à l'hymen. Les lampes jettent une clarté pure. Les vierges sont à leur place. Et l'huile ne manque pas. Déjà, de loin, nous croyons voir les traits de ton visage, les étoiles proclamer ton nom. Notre cœur s'élève vers toi, Marie. Dans cette vie pénible, c'est toi que nous désirons, c'est en toi que nous mettons notre espérance. Oh, laisse-nous trouver un asile sur ton sein. Et maintenant, celui qui croit n'ira pas pleurer sur un tombeau. Les joies de l'amour ne lui sont point enlevées. La nuit vient pour adoucir ses regrets. Les enfants du ciel veillent sur lui. Notre existence s'en va à la vie éternelle. Notre nature est agrandie par le feu saint qui brûle au-dedans de nous. Et quand nous devons être des étoiles, l'amour nous appartient. Et nulle sépare, et nulle séparation ne nous menace. La vie flotte comme un vaste océan. C'est une nuit de délices, c'est une poésie éternelle. Et le soleil qui nous éclaire est l'image de Dieu. Plongeons-nous dans le sein de tombeau, lions l'empire de la lumière. La douleur orageuse est le signe de notre départ et nous pouvons avec notre nacelle étoile, touchez bientôt au bord du ciel. Béni soit l'éternelle nuit, béni soit l'éternel sommeil. Le jour fut assez chaud, le chagrin nous a flétri. La joie de l'étranger n'était pas pour nous. Retournons auprès de notre Père. Et que faire dans ce monde avec notre amour et notre constance. Le passé est derrière nous, que nous importe le présent. Oh, il doit être toujours seul et triste, celui qui aime le temps passé où le cœur s'est levé, pur comme la flamme où l'homme reconnaissait la main et le visage de son père, le temps passé où la race humaine se montrait dans sa fleur, où les enfants aspiraient aux tortures pour atteindre l'empire du ciel, au instant, aux séductions de la vie et du plaisir, puis d'un cœur se briser pour l'amour de son Dieu. Le temps passé où Dieu se révélait à nous. Ce temps-là est maintenant voilé par l'obscurité. Il faut que nous retournions dans notre patrie pour le revoir. Qui donc pourrait s'opposer à notre retour? Ceux que nous avons le plus aimés dorment depuis longtemps, leur tempo arrête le cours de notre vie. Nous n'avons plus rien
à chercher, notre cœur est là. Et le monde est vide. Une vague et mystérieuse apparition nous vient. Il me semble entendre de loin un écho de notre tristesse, nos bien-aimés désirent nous avoir et nous envoient une manifestation de leur désir. Allons donc à notre fiancé, allons à Jésus. Le crépuscule du soir, lui à ceux qui aiment et qui pleurent, c'est un rêve qui rompt nos liens. C'est un rêve qui nous ramène à notre Père.